Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ārammaṇakusalaṃ dhammaṃ paccayā kusalā dhammā uppajjati. Ārammaṇapaccayā kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā dvayo khandhā, dvayo khandhapaccayā eko khandho, dve khandhapaccayā dve khandhā. Akusalaṃ dhammaṃ paccayā akusalā dhammā uppajjati. Ārammaṇapaccayā akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā dvayo khandhā, dvayo khandhapaccayā eko khandho, dve khandhapaccayā dve khandhā. Abyākataṃ dhammaṃ paccayā abyākatā dhammā uppajjati. Ārammaṇapaccayā vipākaṃ abyākataṃ, kiriyā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā dvayo khandhā, dvayo khandhapaccayā eko khandho, dve khandhapaccayā dve khandhā. Paṭisallānike vipākaṃ abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā dvayo khandhā, dvayo khandhapaccayā eko khandho, dve khandhapaccayā dve khandhā. Vatthupaccayā khandhā, cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, sotāyatanapaccayā sotaviññāṇaṃ, ghānāyatanapaccayā ghānāyatanaṃ, jivhāyatanapaccayā jivhāyatanaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā vipākaṃ abyākataṃ, kiriyā abyākataṃ, khandhā abyākataṃ, dhammapaccayā kusalā dhammā uppajjanti. Ārammaṇapaccayā vatthupaccayā kusalā khandhā abyākataṃ, dhammapaccayā akusalā dhammā uppajjati. Ārammaṇapaccayā vatthupaccayā akusalā khandhā kusaleca abyākateca, dhammapaccayā kusalā dhammā uppajjanti. Ārammaṇapaccayā kusalaṃ ekaṃ khandhañca vatthu ca paccayā dvayo khandhā, dve khandhe ca vatthu ca paccayā dve khandhā. Kusale akusale ca abyākate ca dhammapaccayā akusalā dhammā uppajjanti. Ārammaṇapaccayā akusalaṃ ekaṃ khandhañca vatthu ca paccayā dvayo khandhā, dve khandhe ca vatthu ca paccayā dve khandhā. Adhipati kusaladhammapaccayā kusalā dhammā uppajjanti. Adhipatipaccayā kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tīṇi akusaladhammapaccayā akusalā dhammā uppajjanti. Adhipatipaccayā akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tīṇi abyākataṃ dhammapaccayā abyākatā dhammā uppajjanti. Adhipatipaccayā vipākaṃ abyākataṃ, kiriyā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā dvayo khandhā, cetāsamuṭṭhānaṃ niccaṃ rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā dvayo mahābhūtā, mahābhūtapaccayā cetāsamuṭṭhānānaṃ rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, vatthupaccayā vipākaṃ abyākataṃ, kiriyā abyākataṃ, khandhā abyākataṃ, dhammapaccayā kusalā dhammā uppajjanti. Adhipatipaccayā vatthupaccayā kusalā khandhā yathāhetukaṃ eva viṭāhetabbaṃ. Anantarasamanantarakusalaṃ dhammapaccayā kusalā dhammā uppajjanti. Anantarapaccayā samanantarapaccayā yathārammaṇapaccayā eva viṭāhetabbaṃ. Sahajātakusalaṃ dhammapaccayā kusalā dhammā uppajjanti. Sahajātapaccayā kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tīṇi akusalaṃ dhammapaccayā tīṇi abyākataṃ dhammapaccayā abyākatā dhammā uppajjanti. Sahajātapaccayā vipākaṃ abyākataṃ, kiriyā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā dvayo khandhā, cetāsamuṭṭhānaṃ niccaṃ rūpaṃ, paṭisallānike ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā bāhiyāsamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paccayā mahābhūtapaccayā kaṭaṅkaṭaṃ rūpaṃ, uppādā rūpaṃ, cakkhāyatanapaccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatanapaccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthupaccayā vipākaṃ abyākataṃ, kiriyā abyākataṃ, khandhā abyākataṃ, dhammapaccayā kusalā dhammā uppajjanti. Sahajātapaccayā vatthupaccayā kusalā khandhā yathāhetupaccayā eva viṭāhetabbaṃ. Aññamaññakusaladhammapaccayā kusalā dhammā uppajjanti. Aññamaññapaccayā ekaṃ akusalaṃ dhammapaccayā akusalā dhammā uppajjanti. Aññamaññapaccayā ekaṃ abyākataṃ dhammapaccayā abyākatā dhammā uppajjanti. Aññamaññapaccayā vipākaṃ abyākataṃ, kiriyā abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā dvayo khandhā, dve khandhe paccayā dve khandhā. Paṭisallānike vipākaṃ abyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā တယော ခန္ဓာဝတ္ထု စ တွေ ခန္ဓာ ပစ္စယာ တွေခန္ဓာဝတ္ထု စ ခန္ဓာ ပစ္စယာဝတ္ထု ဝတ္ထု ပစ္စယာခန္ဓာ ဧကံ မဟာဘူတံ ပစ္စယာ တယော မဟာဘူတေ တွေမဟာဘူတေ ပစ္စယာ တွေမဟာဘူတ ဘာဟိယသမုဋ္ဌာနံ ဥတုသမုဋ္ဌာနံ အသေညသာနံ ဧကံ မဟာဘူတံ ပစ္စယာ တယော မဟာဘူတံ တွေမဟာဘူတေ ပစ္စယာ တွေမဟာဘူတ စက္ခာယတနံ ပစ္စယာ စက္ခုဝိညာဏံ ကာယာယတနံ ပစ္စယာ ကာယဝိညာဏံ ဝတ္ထု ပစ္စယာ ဝိပါက အဗျာကတ ကိရိယာ အဗျာကတ ခန္ဓာ အဗျာကတဓမ္မ ပစ္စယာ ကုသလော ဓမ္မော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ညမည ပစ္စယာ ဝတ္ထု ပစ္စယာ ကုသလခန္ဓာ ယထာ အာရမ္မဏပစ္စယာ ဧဝံ ဥဒယေတဗ္ဗံ အနိဿရံ ကုသလံဓမ္မံ ပစ္စယာ ကုသလော ဓမ္မော ဥပ္ပဇ္ဇတိ အနိဿရံ ပစ္စယာ ကုသလံ ဧကံ ခန္ဓာ ပစ္စယာ တယော ခန္ဓာ ယထာ သဟဇာတံ ပစ္စယာ ဧဝံ ဝိဓာရေတဗ္ဗံ ဥပနိဿရံ ကုသလံဓမ္မံ ပစ္စယာ ကုသလော ဓမ္မော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ဥပနိဿရံ ပစ္စယာ ကုသလံ ဧကံ ခန္ဓာ ပစ္စယာ အာရမ္မဏပစ္စယာ ယထာ သဒိတံ ပုရိဇာတံ ကုသလံဓမ္မံ ပစ္စယာ ကုသလော ဓမ္မော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ပုရိဇာတံ ပစ္စယာ ကုသလံ ဧကံ ခန္ဓာ ပစ္စယာ တယော ခန္ဓာ တွေခန္ဓာ ပစ္စယာ တွေခန္ဓာဝတ္ထု ပုရိဇာတံ ပစ္စယာ အကုသလံဓမ္မံ ပစ္စယာ အကုသလော ဓမ္မော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ပုရိဇာတံ ပစ္စယာ အကုသလံ ဧကံ ခန္ဓာ ပစ္စယာ တယော ခန္ဓာ တွေခန္ဓာ ပစ္စယာ တွေခန္ဓာ ဝတ္ထု ပုရိဇာတံ ပစ္စယာ အဗျာကတဓမ္မံ ပစ္စယာ အဗျာကတော ဓမ္မော ဥပ္ပဇ္ဇတိ ပုရိဇာတံ ပစ္စယာ ဝိပါကအဗျာကတံ ကိရိယာအဗျာကတံ ဧကံ ခန္ဓာ ပစ္စယာ တယော ခန္ဓာ တွေခန္ဓာ ပစ္စယာ တွေခန္ဓာဝတ္ထု ပုရိဇာတံ